ちょっと覗いてみましょうか、ビルさん。All right, welcome to part two of the Dragon Ball Z Sparking playthrough. All right, so we finished the Goku episode battle. So now we're moving on to the Vegeta one. So let's strap in and get ready. さっさと始めるぞ。After losing to Goku on Earth, Vegeta made his way to planet Namek in hopes of using their Dragon Balls to become immortal. However, Vegeta is followed by Kui, who has been ordered by Frieza to kill him. It's not long before Kui makes his presence known. Vegeta's fighting experience on Earth has raised his power level beyond that of Kui. Kui pretends to offer alliance with Vegeta, but in reality, he's trying to get Vegeta to lower his guard. That's what you get. いくら戦闘力が上でも上にこれを食らってはひとたまりもあるまい。貴様ともあろうものが、なんとも情けない作戦だったな。呆れたぜ。いつの間に戦闘力が上がったということは、スピードも上がったということだ。つまり今ので貴様は完全に俺を怒らせてしまったわけだ。Let's go. All right. Vegeta level 1 proficiency acquired. スカウターから聞こえたフリーザたちの通信によれば、ドラゴンボールというやつは7つ集めんと効果がないらしい。よし、俺が一つだけ探し出しておこう。奴らが残りの6つを集めた時点で隙を見つけて奪ってやる。ドラゴンボールが全て揃えば俺に永遠の命が手に入る。そうなればフリーザを倒すのも夢じゃない。奴さえ消えれば俺がナンバーワンだ。
全宇宙はサイヤ人のベジータ様が支配する。As Vegeta searches for the Dragon Ball, he locates the Doria, whom he challenges and swiftly defeats. Based on the Doria's words, Vegeta suspects there are humans on planet Namek. As he tries to track them down, but he is ultimately unable to find them. As he departs the for Namekian village to tame the Dragon Ball. After attacking the Namekian village, he attaining the 4-star Dragon Ball. Vegeta hides it underwater and goes in search for remaining Dragon Balls. Vegeta appears before Zarbon, who is also on the hunt for Dragon Balls. He informs him that he defeated the Doria and that he will be next. Vegeta, Kisama, naze Frieza sama ni sakarau to suru?俺はあのフリーザって野郎が前から気に入らなかったんだ。誇り高いサイヤ人は人に命令されるのが大嫌いでね。これまでは奴の力にねじ伏せられてやむを得ず言いなりになっていたが、ひょんなことから永遠の命を手に入れられることを知った。ドラゴンボールのことだな。フリーザなんかにくれてたまるか。永遠の命さえ俺のものになれば、フリーザに勝つチャンスが必ずやってくる。愚かな。永遠の命だけでフリーザ様に勝てると思うか。おしゃべりはもうおしまいだ。サイヤ人パワーをたった今見せつけてやる。 All right, here we go.Oh, he's already starting off with the pretty boy shit. Yeah! 長年眠らせていた私の真の力を目覚めさせてしまった。面白い冗談だ。なぜ真の力を使わずに眠らせておいたか、貴様が死ぬ前に教えてやる。真の力を発揮するには変身せねばならん。だが変身した姿は見にくい。美を好む私にはそれが耐えられない。だが死を選ぶよりは変身を選ぶ。見せてみろよ。殺してやるぞ。言われなくて。What? I went right through him. サイヤ人は戦闘種族だ。なめるなよ。And here comes the transformation.私も変身型の宇宙人だと知って驚きが隠せないようだな。そうだ、ついでにもう一つ死に土産に教えてやろう。フリーザ様も変身型の宇宙人だと言っておられた。私に勝てぬ者がフリーザ様にかなうと思うか。I'm afraid you're fired. That's hilarious.
Vegeta is able to defeat the transformed Zarbon and takes the first opportunity to escape. He also steals the Dragon Balls Frieza had gathered before chasing after Krillin to take the final Dragon Ball from him. Vegeta is found soon found by Zarbon, who had been following him. そろそろ始めようぜ。 戦闘種族だ。 Let's go. Freaking exhausting myself though, hitting him with that. Rakumo rolls Vegeta with his strength, leaving Vegeta to struggle. But at that moment, Goku, who arrives on planet Namek, joins in, and together they easily defeat Rakumo. Vegeta and the others use the senso beans brought by Goku to ready themselves in the fight against the Ginyu Force. Yo, what's up, Bounty? How's it going, my dude? Vegeta leaves the field of battle, begin looking for the Dragon Ball stolen by Captain Ginyu. Now that Vegeta notices that Gohan and the others have used the Dragon Raider to find the Dragon Balls first, he intends to send Purunga to deal with his two enemies. Hell yeah, dude. Otto, Kisama no aite wa kono ore da. Fuzakeru na. Kisama ga kono ore ni kanau wake ga nai. Ore wa dondon to chikazuite iru no sa. Super Saiyajin ni na. Detarame wo nukashi yagatte. Yeah.
初めてですよ。この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。許さん。絶対に許さんぞ、虫けらども。じわじわと、なぶり殺しにしてくれる。やってみやがれ。今の俺がそう簡単にやられると思ったら大間違いだぞ。この俺は貴様の恐れていたスーパーサイヤ人になりつつある。よくそんなおぼらが吹けますね、スーパーサイヤ人などと。時間に触る野郎だ。But the difference in the power is too great.このクソガキがぶっ殺されなかっただけありがたく思え。貴様らは邪魔だ。引っ込んでよく見ておく。大した自信だね、ベジータ。それとも恐怖のあまり頭がおかしくなったのかな。今のうちにそうやってニヤニヤ笑ってろ。ここにいるのが貴様のもカカロットの出番はないぜ。サイヤ人は戦闘種族だ。なめるなよ。ちょっと脅してやるか。Oh. Brushed it off.戦闘種族だ。なめるなよ。くそったれ。
少しはやるようだね、ベジータ。でも、その程度じゃ僕には勝てないよ。All right. Boom. Just ass whooped. Frieza, 本気でやった方がいいぜ。こいつこそ、貴様の最も恐れていた。スーパーサイヤ人だ。Damn. 知ってたはずだろう。僕がくだらないジョークが嫌いだってことをさ。わざわざとどめを刺すことはねえだろう。よく聞けたカロット。俺や貴様の生まれた星、惑星ベジータが消えてなくなったのはフリーザが攻撃しやがったんだ。俺たち以外は全員殺された。頼む、フリーザを、フリーザを倒してくれ。頼む、サイヤ人の Alright, well that ends the Planet Namek arc. Alright, sell Android Saiga, let's go. Alright. This says Goku returns, young man arrives from the future, he delivers a message, in 3 years an androids will appear. This compilation will be killed. Dot dot dot. Jibun e no ikari de totuzen mezametan da. Super Saiyajin ga na.貴様ら痛みを感じないんだろう。ラッキーだったな。遊びはここまでだ。何をしても無駄だ。遊びはここまでだ。数値を低めに再設定しなければ。遊びはここまでだ。吸収する。お前のエネルギーもらったぞ。 Wow, dude, seriously? もはや用はない。矢が見つけたぞ。お遊びはここまでだ。 Okay, seriously, I just want to hit this once, come on. お遊びはここまでだ。
There we go. It's the only way to, like, you know. What? He dodged it? を低めに再設定しなければ、お前の力を見せるがいい。終わりだ。いつかスーパーベジータのビッグバンアタックだ。All right. What's up, Nev? How's it going? Ksotare! Omotta yori subayai yatsu da! Of course, Jiro fucking fled. まだこんなところでうろうろしてやがったとは意外だったぜ。貴様らこれからどこへ行くつもりだったのか聞かせてもらいたいな。孫悟空のところよ。殺しにね。やはりそうか。サイヤ人というのはどうも自信過剰だな。半端な奴ほどそのプライドのせいで早死にすることになる。人形のくせにガタガタ抜かしやがって、粉々にしてやるぜ。いいわ、私がやる。 Android 18, of course.があるのかどうかも分かりました。
Oh, as if I caught her with that. Let's go. よく見るがいいセル、貴様のそのいやらしい薄ら笑いを消してやるぜ。バカな、貴様はベジータだろう。違うのか。違うな、俺はスーパーベジータだ。ビッグバフベジータ。思い知らせてやろう。OK。思い知らせてやろう。やら遅いぞ。やらどりゃ、私のパワーを味わうがいい。完全体になれさえすれば、貴様が完全体になりさえすればこの俺には負けんというのか。その通りだ。絶対に負けはせん。いいだろう。貴様の罠にまんまとかかってやる。完全体とやらになるがいい。行け。あらえ父さん、トランクス、邪魔をするな。思い知らせてやろう。あらえ
Oh, hell yeah. Let's go. Well, we'll have to talk more later. For sure. Catch up, you know, because it's been a little while since we last talked. Let's go.父さんは間違っている。あいつを完全体にしてはいけないんだ。俺はそんなもの見たくない。地獄のような未来はもうたくさんだ。父さんを倒してでも俺はやつの完全体を阻止してみせる。俺を倒すだと。<笑>第一貴様に父親が攻撃できるとは思えんがな。 セルが変化していく。いよいよ完全体とやらのお出ましか。今度こそがっかりさせるなよ。And there he is. やはり完全体といっても大したことはなさそうだ。大きさも前より縮んでいやがる。あんなカスみたいなやつをいたぶって嬉しいか。どうやら思った通り完全体になっても大したことはなさそうだな。こいつは失礼した。では君が私のウォーミングアップを手伝ってくれるかな。いいとも。ウォーミングアップでおしまいにしてやるぜ。 よろしく。こうなったらファイナルフラッシュを使うしかない。セル、いくら貴様が完全体になったといっても、こいつをまともに受け止める勇気があるか。無理だろうな。 貴様はただの臆病者だ。貴様もこれまでだ。こいつをまともに受け止める勇気があるか。ファイナルスラッシュ。 Wow, I hit him with that final flash, goddamn. Goddamn, they just obliterated him. So you thought. Even Super Vegeta's final flash was not enough to defeat Cell. During the Cell games, Goku dies protecting Earth from Cell's self-destruct, blah, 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 blah. Seeing his rival perish, Vegeta loses his purpose for fighting. However, the day, どうだ?
俺の顔面に一撃だけでも食らわせられたら遊園地に連れてってやるぞ。And there's the famous line from Vegeta's. Honto, Oto-san, iku yo. Omoikkiri kuru nda. Ii na.You use Final Flash on your kid. Whoops.悪い心をバビディに利用されようとしているのです。いいぞいいぞ、もうこっちのもんだよ。ついでに秘めているパワーを限界を超えて引き出してあげよう。じゃああの世で相当の修行したつもりだがな、全くの互角だなんてよ。貴様は俺の上を行く天才だ。いつまでたってもその差は変わらなかった。俺は昔の俺に、残忍で冷酷なサイヤ人に戻りたかったんだ。何も気にせず貴様と徹底的に戦いたかったんだ。だからバビディに支配され、元の悪人に戻る必要があった。おかげで今はいい気分だぜ。本当にそうか。
Why can't I freaking move, man? Hey, screw you, Goku. Oh, it's my turn. He blocked it? Okay, seriously, stop punching me in the back, Goku, bitch. Alright, let's go. よう、その不細工な間抜け面が魔人ブーか。貴様、よくもご飯を殺しやがったな。不細工？なんだ？みっともない変な顔ってことだよ。怒っちゃったもん！殺しちゃおう！俺一人地獄にはいかん。貴様らみんな、道連れにしてやる。黙りやがれ！
All right. トランクス、ブルマを、ママを大切にしろよ。どういうこと、パパ。ママを大切にしろって。トランクス、お前は赤ん坊の頃から一度も抱いてやったことがなかったな。パパ、やめてよ。恥ずかしいよ。元気でな、トランクス。貴様の片付け方が分かったぜ。やっとな。さらばだ。ブルマ、トランクス、そしてカカロット。いやI'm not crying, you're crying.貴様は俺と戦った時、さらに上の力があるにもかかわらず隠していた。俺はあの世で見ていたんだ。ふざけやがって。何がスーパーサイヤ人3だ。いちいちかっちゃ、このことも知ってっか。残ったみんなはブーに、そんでもって。ピクロ、ゴアン。な、ベジータ。よこせ、早く。グズグズするな。早くしろ。サンキュー、ベジータ。よっしゃ。Let's go. Good to be my boy again. Let's go. Yeah. Super Vegeta.What? There we go. Let's go. Hit him with that final Kamehameha.
し、なんとかなるかどうか一丁かましてみっか。ああ、どっちから行く？決めようぜ。I'll fight you for it. Wow. Janken. Pong. Wow. Hi, Kode. Shoo. Yasha. Yay.鼻から全開で飛ばさねえとな。オラたちがやられたら全宇宙がパーだ。この目で見せてもらうぞ、スーパーサイヤ人ス。いよいよ始まるか、全宇宙の運命をかけた最後の戦いが。カカロット、すごいやつだよ、お前は。なんとなく分かった気がする。なぜ天才であるはずの俺がお前にかなわないのか。勝つために戦うんじゃない。絶対負けないために。限界を極め続け、戦うんだ。頭に来るぜ。戦いが大好きで、優しいサイヤ人なんてよ。お前がナンバーワンだ。死ぬなよ、ベジータ。大きなお世話だ。Thanks, but I'm already dead. Wow. くそ、誰か。いやあ。うう。これまでだ。
倒してやる。Shit, I missed that one. You got smart. All right. Vegeta tries to buy time, but Majin Buu defeats him, and now it's Mr. Satan appears to claim worthy of vanquish Majin Buu himself. Seeing this, Majin Buu attempts to cure Mr. Satan, but the original Majin Buu splits from Majin Buu and begins to defend Mr. Satan. However, he does not last long.始めるぞ、用意をしろ。元気玉の用意だ。元気玉？元気玉だって？部が相手じゃ、いくらちょっとずつ集めたって。たまには地球の奴らにも責任を取らせろ。ギリギリまで元気を集めさせてもらうんだ。おい、カヨシンは聞いているか？地球の連中全員に話がしたい。なんとかしてくれ。そいつはわしに任せろ。得意技じゃ。さあ、話せ。地球どころか宇宙中にだって話ができるぞ。助かったぜ。聞こえるか、世界の人間ども。今、あるところでお前たちに代わって魔人ブーと戦っている戦士がいる。そこで、お前たちの力を借りたい。手を空に向けてあげろ。お前たちの力を集めてブーを倒すんだ。おい、ブーを消すにゃこれでも多分まだ足りねえぞ。くそ、まずいぞ。カカロット、俺がなんとかす。俺が相手だ、マジンブAttack! さっさと協力しないか。このミスターサタン様の頼みも危険というのか。俺が魔人ブーを倒してやるから、お前たちも早く力を貸せんか。こいつでおさらばだ。ビッグバンアタック。慣れてろベジータ。All right. さっさと片付けちまえ。じゃねえか、サタン。かまっちまえ。またな。
All right. ベジータがあんなことを言うなんてね、驚いちゃったわ。Of course. All right. Is that saga? Wait, what? That's it?さっさと始めるぞ。Already did this.Oh, that was, yeah.See the story map here. Okay. よし、始めるか。Gohan was determined to train like never before in the hyperbolic time chamber with his father. All these actions stem from the words of a mysterious young man. 3 years ago, when Gohan and the others safely returned to Earth, Frieza who survived the last battle on the planet Namek. Yeah.何もかもが真っ白だ。体も重いし、暑くて息苦しい。部屋の扉閉めてしまえば、完全に下界の情報はシャットアウトされてしまうんだ。表へ出てみろ。オラがガキの頃、気が狂いそうで1ヶ月もいらんなかったっちゅう意味がわかるぞ。あ、どうなってんの？部屋の中だったのに、こんなに広い場所が。それに、何にもない。地球と同じ広さらしいぞ。気つけろ。遠くに行き過ぎと、ここを探せずに迷って死んじまうかもしんねえかな。こんなとこで一年も。早速修行始めぞ。まずはご飯、おめえをスーパーサイヤ人にする。スーパーサイヤ人に僕がなれるのかな。もちろんだ。おめえもれっきとしたサイヤ人の血引いてんだぞ。とりあえず
スーパーサイヤ人になんねえとな。本格的な修行はそれからだ。うわっ、どうだ、なかなかすんげえだろ。おめえ重力の特訓は初めてだったよな。まあ、すぐになるって。すんげえことになっかもしんねえぞ。Oh, right in the back, and I kicked him in the ass. Take that, Dad. めはおらの子だ。自信持て。おめえの出番だぞ、ごはん。僕がシェルト？無茶を言うな、悟空。戦えるわけないだろう。確かに見違えるほど実力は上がったが、相手は貴様でもかなわなかったセルだぞ。ピッコロ、ごはんはオラたちの思ってる以上に信じられねえような力を持ってんだ。どうだごはん、さっきの父さんとセルの戦いすごすぎてついていけねえと思ったか。思わなかった。だってセルはどうか知らねえが、父さんは思いっきりやってたさ。つまりおめえには手抜いてるように感じたんだろ。そうなのか。はい。レッドワン、平和な世の中を取り消してやるんだ。学者さんになりてんだろ。わかりました、やってみます。Oh my god, can I stop missing this thing? There we go, finally! Nebus.殺したくないんだよ。たとえお前みたいにひどいやつでも。
父さんみたいに戦ったりするの好きじゃないんだ。僕は昔から怒りでカッとなると自分の意志を超え、とんでもない力でめちゃくちゃな戦いを始めてしまうらしいんだ。僕は戦わないと。当たれ！魔戦か！いやあ！おお、失敗だったな。そんな話を聞いておじけづくとでも思ったのか。やはりガキだな。それどころか、私はどうしても貴様を怒らせたくなった。All right, continuing on. I think after we finish the Gohan, we will end stream because I want to edit these videos and get them out. So, so there will probably be 4 videos going out on YouTube today. Just saying. Pardon me. Like I said, we'll be back at 8 p.m. Eastern on TikTok only. So like I said, in the mornings we'll be running YouTube and Twitch, and in the evenings we'll be running strictly TikTok. So you can share But the TikTok streams are going to be like max 2 hours. No more, no less. Well, maybe less. いいアドバイスだが、私は私のやり方でやっているのだ。For some reason, I 好きだった自然や動物たちを。Cell's Japanese voice actor kind of reminds me of Blackbeard almost, just the way he talks, like just how he sounds. 余計なお世話だ。出来そうないめ。He's got that Blackbeard fucking. I don't know. Maybe. Oh, you're so nice, dog. Oh, my God. You're so nice. まさか本気でこの私を倒せると思っているんじゃないだろうな。倒せるさ。大きく出たな。では見せてやるぞ。このセルの恐ろしい真のパワーを。
ないぞ。お前たち。まだこんなものではないだろう。もう許さないぞ。お前たち、お前たちは絶対許さないと言ったはずだ。何をしている。とどめだ。もうとどめを。まだ早いよ、父さん。18号だ。18号を吐き出した。すまん。許せん、許せねえ。貴様らはもう終わりだ。あと1分で俺は自爆する。俺も死ぬが貴様らも全部死ぬ。地球ごと全部だ。なんだ、悟空。やっぱどう考えてもこれしか。地球が助かる道は思い浮かばなかった。バイバイ、みんな。悟空、お前、まさか。悟空ここまでよくやったな、ご飯。すごかったぞ。お父さん。母さんにすまねえって言っといてくれ。消えた。悟空の気が。
驚いているようだな。ん？何がおかしい？気でも触れたのか？僕の思い上がりで死んでしまったお父さんの仇が撃てて嬉しいんだ。貴様はぜひこの手で殺したかったと思っていた。そらどうかな。今度はそううまくいくとは思えんがな。All right, here we go. お遊びはもうせんぞ。すぐに終わらせてやる。セルを倒すのはこの俺様なんだ。 Oh, be quiet, Vegeta. I hear you in the background. お父さん、ごめんなさい。セルから地球を守れなかった。守れたはずの地球を。おい、こら！諦めるなんてねえだろ、ごはん。お父さん。勝てる。自分の力を信じろ。最後に見せてくれよ。オラたち二人で作った力を。さあ、終わりだ。終わりにしてやる。
そんなバカなこの私は。Right. Ooh, I got BoJack. Let's go. あの野郎、大した威力じゃないが、気候波を。違うな。殺せば負けになってしまう。わざと弱く撃ったんだ。あいつ、なんで。やつは自分の能力をはるかに超えた力を持ってしまってるらしい。わからねえ。どういうことだ。そんなんかしないのよ。もう十分頑張った。降参しろ。この俺、おい、それまずい。いやだ。あの相手は僕だ。まずい。ポポビッチ、しまった。さないぞ。貴様だけは。くそ。よく。だ。よだ。だ。よだ。だ。あら。やあだだ。だ。うそ。やあだだ。
All right. Well, I didn't even really know, realize we reached level 13. Haha, we're almost at level 14. Spaspovich and Yamu interfere and drink Gohan's energy, causing him to collapse. Up next is Gohan. Alright, here we go. Gohan, 次はおめえの番だけど、ちゃんと修行してたか？ No. 残念ながら平和をいいことに大したトレーニングはしていなかったらしい。今では俺たちの方が力は上だ。もっとも、こいつは逆上してぶっちぎれるとどうなるかわからんがな。人間としては大したものだ。褒めてやるぞ。だがここまでだったな。この私が相手をすることになってしまった。ふん。ナンバーワンの貴様がもうご登場ってことは相当焦っているらしいな、バビディは。ふん。無駄口を叩くのはそれぐらいにして、さっさとかかってこい。貴様らまとめてな。ダメダメ、お前を倒すのは僕の番なんだ。なんだと？なめるのもいい加減にしろよ。本気を出せ。その程度じゃ勝負にもならない。よっ、うっ、しまった。これで終わりだ。しまった。よっ、okay, what happened there? これで終わりだ。これくらいの抵抗はしてやる。There we go. That's how we're supposed to finish that. Nice. Shop items added. Woo! And level 14. Let's go. そしてカカロット。
僕だ。違うよ兄ちゃん、兄ちゃんだ。な、何？そんな。よかった、間に合って。兄ちゃん、よかった、死んだんじゃなかったんだね。ああ、危ないところを助けられたんだ、海王神様に。他のみんなは？殺されちゃったよ、魔人ブーに。何？へへへ、おいしかったぞ。みんな食べちゃったんだ、俺がチョコにしてな。おい、まさか俺と戦うつもりか？違う、貴様を殺すつもりだ。おお、おお、おお、思い出した、お前、前俺に吹っ飛ばされたやつだ。こっちだ、ウスムロ。もう参ったは効かないぞ。Oh, as if I missed that.Oh my god. We had the same idea, I guess. What? They need to fix the tracking on these ults. On these specials, because like...I looked right at him twice and I still missed. There it is. There we go, finally.There it is. That's what we were looking for. One more time. Can we do it one more time? Yeah, we can. Boom. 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 Let's go. Oh, no, what? Interesting.
の死神のお出ましだ。どうかな、ごはんくん。無事作戦成功だよ。この瞬間こそ未来においても二度と現れぬであろう最強の魔人の誕生だ。汚いぞ、てめえ。二人を自分に取り込むなんてよ。お前のせいだぞ。お前は絶対に最強であるはずの私より強かった。そこで考えたんだ。スーパーゴテンクスとかいうチビを我が身に吸収すれば、どんな奴が現れたって最強の王座は揺るがないと。そういうことだったのか。ただそうやってどうせ吸収して一等賞になりたかったら、この俺を吸収すりゃ簡単だったのによ。何も分かってないようだな。何？前の魔人ブーが言ったはずだろう。絶対にお前をぶっ殺してやると。それが最大の目的だ。なるほど、そういうことか。納得。さてと、勝負を急がせてもらうぞ。貴様にしては冷静な判断だ。トロさんも吸収したのは正解だったようだな。もう参ったわ。Thank you.
All right. Wow, Vegeta didn't even get this many. That's crazy.何の目的で地球に来た？決まっているでしょう。復讐ですよ。孫悟空はまだですか？せっかくやってきたのに、お友達がみんな殺されちゃってたら、孫悟空はさぞ無念でしょうね。ごはんくん、やっちゃって。あんたならバッチリ勝てるでしょ。兵士たちだけなら多分。でもフリーザはヤバいです。以前とは別人と言ってもいいくらい。はるか、あの男どこかに。なるほど。皆さん下がっていってください。手伝わなくてもいいのか。もう子供じゃありませんから。そうか。子供が生まれたんだ。優しい子に育ってほしい。だからお前たちみたいな奴らに来られる。So, all right. Why blame you? Yeah, I think after we're done go hunting, we're going to end stream. And like I said, I'll see you guys later on TikTok tonight. あなたにはたっぷり苦しんでから死んでもらいますよ。さあどうしました。早く逃げないと殺してしまいますよ。Oh no. おや。Oh no, not it. That's not good. 孫悟空と違って諦めが早いですね。殺してあげるよ。サイヤ人は私の手で。 Holy shit!ザマーミロ虫けら、ザマーミロサイヤ人、ザマーミロ孫悟空、死ねピッコロ。父さん、頼みます。領域展開。There we go. I'm good.Good. All right. I'm gonna, I think we're about to. Oh. Okay. I guess after this, then we'll be ending stream. So I've been enjoying it so far. I think we'll be done it this week, the what if wise, so. Like I said, crew will be going live at 8 p.m. Eastern
on TikTok with some League of Legends for a couple hours. And then, yeah, we'll be back again tomorrow for the beginning of the chant. No, these aren't the what ifs. These are the episode battles, I think. Yeah, these are the episode battles. Yeah, no, not doing those yet. Gonna be doing those later on. Oh. Ow, Frieza. Jerk ass.違った。ファミ。大丈夫なのか。まさかあいつら本気で戦うふりをしていたのか。最初の攻撃を受けた時感じたんです。これは本気じゃないって。ま、あなたがそんなこともわからないおバカさんなら殺していましたけどね。これでフリーザが味方だということがわかったな。だと。 いいがの。もしご飯が気づいていなかったら、やっぱり裏切ってたんじゃないかなって。孫悟飯さん、これからも優勝に向けて力を合わせ頑張りましょうね。 足で待つにはならないでくださいよ。え、分かっています。おい、ディスパン。僕たちが相手だ。調子に乗り上がって。二人まとめて俺が落としてやるぜ。やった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 。や
信頼していただきます。何うわっきゃっはっスーパー最高速モードだ。なめるな、なめるな、カズウスやるな。そら終わりだ。きゃっきゃっきゃっやるな、やるな。Screw off, Dispo. Okay, seriously, Dispo. Oh, God. Bunny rabbit.
仕上げます。そらOh, come on. Super Psycho Sock Mode! Seriously, Dispo, go the hell away, dude. Seriously, you're annoying me.Nice. All right. I forgot that we can switch in this. So, yes. All right. Watashi to shita koto ga shimeta. Kore nara.何？お前をブブ隊から落とすことが僕の役目。なるほど、さすがはリーダー。これは素晴らしい。安心してください。すぐ楽にして差し上げますよ。やめろ。All right. I have to look and see how to unlock the special conditions. So, go back here. Back. All right. Zeno's orders. Let's see what we got here.Baby Vegeta.
Alright. Yo! Something. Hajimatteru. Ara, okaimono? Kichouna mono dakara, daisetsu ni shite ne. Anta futoppara ne. I don't know what these do, but whatever, we're buying them. I'm gonna be running out of Zenny soon. Here. So many of No Vegito? Yeah, so what is it keeps telling me that's new? Sorry, just clearing all these notifications. Wow. なんかロマンチックですね。All right.
空さんか。さ、また。ん？みんないるじゃねえか。さ、また。お。よし、よしよしっと。ただいま参加者受け付けてます。お急ぎください。お父さんも来たんですね。